Mucho, porque muchos saludos a todos mis amigos. Ave María, en el día de hoy estamos desde un lugar bien bonito, bien hermoso, en un área de camping, en el área de la Florida Central. Esto es un bosquecito con lago, una cosa bien tremenda, pero ¿sabes qué? Vamos a lo que vinimos. Y son las 8 de la mañana, y a las 8 de la mañana, después de un día bien bueno, o una noche bien buena que tuvimos ayer, lo que pide el cuerpo es desayuno. Y aquí vamos a preparar todo y tiene que ver lo que les voy a enseñar. Bueno, y ya que tenemos el carbón ya completamente cenizo, mire, lo vamos a poner en las canastas estas. Para lo que vamos a hacer hoy, vamos a usar las dos canastas y les voy a enseñar cómo es que yo lo hago. Primero, pues póngale el carboncito aquí. Yo sé que muchos ya ustedes de esto ya ustedes lo saben, pero recuerde que siempre hay alguien que lo está viendo por primera vez. Y yo les voy a explicar las ventajas de estas canastitas, ¿ok? Entonces, ya que usted tiene las canastas ahí, mire cómo yo las estoy acomodando. Fíjese que están un poquito más hacia la izquierda y eso tiene un propósito. Vamos a pegar una hacia allá y la otra hacia acá. Pues ahora mismo no hace sentido, pero ya mismito sí lo va a hacer. Le ponemos la parrilla y le ponemos la tapa también. Entonces, abrimos ventiladores y lo dejamos allí. Recuerde que esta parrilla se usó ayer y aunque no la haya usado, aunque la haya limpiado, siempre ponga el carbón y déjelo más o menos 5 minutitos a fuego bien alto y eso limpia cualquier cosita y luego la cepilla una vez más. Bueno, y para hacer este desayuno tan tremendo, mire lo que vamos a usar aquí. Mire esto. ¿Qué es esto? Mire, usted sabe que hay unas parrillas que son de cast iron. Pues esta es cast aluminum, que es aluminio, mi amigo. Por eso, solamente y por esa razón, yo soy capaz de levantarla con una mano. Aquellos que tienen esas de cast iron, que son las bien negritas, son bien pesadas. Con una mano no la puede levantar. Pues mire, esta va a ser la segunda vez que yo lo use. Ya como puede ver, tiene sus rayitas, porque aquí hice unos hamburgers que eso quedaron tremendos. Eso no lo grabé, pues para la próxima. Pues ni modo, aquí en la parte más flat vamos a hacer el bacon, los huevitos y toda la cosa. Mire, la ventaja de esto le puedo decir hasta ahora, que es liviana, fácil de limpiar, no le damos, es una chulería. Así que yo la conseguí en Walmart, creo que costó como unos $20. Si todavía usted no ha hecho la lista de Santa, aquí tiene una opción. Esto es un palo, imagínense que no le demos, usted sabe que las negritas le damos, esta nunca le va a dar moho. Entonces ahora usted entiende por qué yo puse las canastas de la manera que lo puse. Lo ponemos ahí. ¿Sabe qué? Lo que pasa, le dije que use la parte plana, pero primero voy aquí a hacer los bacon y luego en la parte plana hago el huevito. Y aquí va el primero, mira qué cosa bonita. Aproveche que no está muy caliente, pero mira, ya está sonando. Vamos para el próximo, son muchos. Vamos para allá, mire, estos son de los gorditos. Vamos a ponerlo ahí. ¡Huépale! Y por ahora lo que caben son 5, así que con 5 nos vamos. No puedo ni explicarle el aroma tan genial que está saliendo de aquí. Es una cosa tan tremenda. Y aparte de, mira para allá, cogieron las marquitas, aunque ya tienen, este bacon es ahumado allá allá donde hacen el bacon. Y aparte de que está ahumado con, me parece que es de hickory. Luego también tiene una capita de, ay, qué cosa bonita, mira eso. Ahora va a cogerle el ahumado de mi carbón. Si se lo dejamos allí un ratito más y lo sacamos ya mismo y volvemos. Mire cómo están quedando la segunda tanda de bacon. Decidí ponerlos así de lado para que quepan 8, de la otra manera caben solo 5 o 6, así que vamos muy bien. Estos se están viendo muy pero que muy bonitos. Y así, uno a uno, los vamos sacando todos. Y vamos a sacarle este que está aquí. Mira qué tremendo. Mire eso. Mire eso. Mire eso. ¡Ave María! Cosa van bonita. Como entró último, lo saco ya mismo. Bueno, ya le eliminamos la grasita que botó el bacon. De hecho, no la boté, la guardé en esta tacita, porque en esta tacita, con esa grasita, vamos a hacer el huevito. Ya usted va a ver. Pero mira, ahora viene una parte donde yo lo voy a voltear. Como eso tiene grasa, es probable que el carbón se ponga un poco violento. Pero cuando eso usted sabe que va a pasar, lo que tiene que hacer es hacerlo con zumo. ¿Qué consumo? Consumo, cuidado. Míralo ahí. Míralo ahí, papá. ¡Huépale! Y entonces,
aquí vamos a hacer los huevitos, pancakes y toda esa cosa. Para que el fuego se calme, póngale la tapita. ¿Quiere que se calme más todavía? Cierre ventiladores. Ya estamos. Y ahorita venimos y hacemos el huevito. Bueno, ya que el fuego se calmó, he tomado la decisión ejecutiva de ponerlo de este lado. Porque pienso yo que si está muy caliente para un lado, ¿ves? Si se pone muy caliente ahí, estoy haciendo huevos, pues lo juego un poquito para acá. Ese es el plan. Y para hacer estos huevitos vamos a usar un poquito de esa grasita que quedó del bacon. Ave María, mira para allá cómo se pone eso ahí. Entonces, no tengo una espátula, así que con una servilleta lo regamos bien chévere por todo esto. Y viene el huevito, primer huevito. Vamos para allá, vamos a ver cómo se ve esto. No, ahí. Oh, se me está corriendo para allá. Vamos a ver el próximo. Esto es, como dije, como decía aquel programa, friendo y comiendo. Ahí estamos. Póngalo ahí. Deja ver si te aguanta 4. Oye, está bien caliente. Póngalo por acá. Importa que se peguen ahí. Qué bien huelen. Vamos para acá. 4, papá. Ahí estamos. Mira qué bonito. Oye, yes. Vamos a ver cómo le está yendo a esos huevitos. Mira para allá, papá. Ave María, qué bonito se ven. Vamos a ver si aguantan voltearse. Mira qué cosa bonita. Déjame ver. Vamos a dejar este. Huepa. Ponemos ahí. Próximo. Huepa, no te rompa. No te rompa, papá. Mira, estos quieren estar juntos. Vamos a picarlo ahí. Y si quieren estar juntos, vamos a picarlo ahí. Ya estamos. Tú para allá. Vamos a ponerlo ahí. Y el otro. Ya estamos. No se vaya lejos, que se le quema. Mira. Si se abrió uno. Ave María. Vamos a sacarlo. ¡Épale! Mira qué cosa bonita. Vamos a ponerlo. Este plato está mojado. Dame un segundo. Esto es en vivo, mi gente. Esto es en vivo y a todo color. Vamos a ponerlo acá. Pues mire, aquí va el huevito. Lo saco todo. Yo creo que cabe uno encima del otro. Ahí caben 2. Bueno, para acá. Y este se abrió, pero aquí no discriminamos. Y ahora vienen los pancakes y los vamos a hacer ahí mismito. Bueno, y llegó el momento de hacer los pancakes. Volvemos. Yo uso esta grasita de bacon, mire. Ah, no, que es dulce. Que es dulce el pancake con grasita de bacon. Mire. Allá, pues póngale aceite o póngale mantequilla como usted quiera. Pero el bacon, para mí, le da ese saborcito único. Así que usted aceite bien esa parrilla. Y venimos. Esto va a ser un poco complicado. Aquí está la mezcla. Déjame ver cómo yo lo hago. Eso es lo que voy a hacer. Ok, pues mira, ya resolví. Y mira, ¿quién está aquí? El super niño. Este niñito, que es mi asistente profesional. Agarramos la mezclita. Vamos para allá. Vamos a ver si lo puedes ver ahí. Vamos a tratar de que quede bien bonito, bien bonito. Míralo bien, porque cuando termine ahorita, vamos para el otro. A ver si podemos hacer aunque sea 3. 3 a la vez. No, 2 para que se vea bonito. No lo estabas viendo, ¿verdad? Mira. Sí, mira, como no sé cómo se va a portar esto en el fuego, voy a hacer 2 nada más. Y entonces miro y aprendo. ¿Ok? Le ponemos la tapita. Y venimos. Y vamos a ver cómo están quedando esos panquecitos. Mira qué bonitos se ven. Mire, a mí me enseñaron que cuando usted ve que está saliendo las burbujas, es que ya más o menos se acerca el momento de voltearlo. A este, ves que todavía le falta. Entonces, yo creo que este ya está para voltear. Vamos a ver si es verdad. Agarramos, lo vamos a poner acá donde está el aceite. ¡Uy, Piti! ¡Qué cosa bonita! ¡Oh, tremendo, tremendo! Oye, no te puedes ir muy lejos porque mira, se empieza a quemar rápido, pero se ve muy bien. Así que este, vamos a voltear este también, aunque este está más lejos del fuego. Anyway, a llorar para maternidad. Vamos para acá, vamos a voltearlo ahí. ¡Ah! Sí, hay que voltearlo bastante rápido para que quede mejor. Y sabes que los próximos no los voy a poner en lo caliente, los voy a poner por acá. ¿Ok? Vamos a seguir.
Y miren qué bonito quedó este último, Ave María, ¿verdad? Siempre el último queda bien bonito. Pues mire esto, mira, McDonald's está temblando con esto, mire qué belleza. Vamos a ponerlo aquí y usted va a ver, mira qué bonito se ve. Y ahora el Super Dere va a curarse aquí haciendo más pancake. Y mire, por lo pronto, mis amigos, así se ve el platillo de hoy. Aquí están los huevitos, el pancake. Está todo bien sabroso y bien tremendo. Así que mire, hágase y póngase a inventarle. Mire, le voy a decir algo. Aquí nosotros nos estamos quedando en este RV. A eso tiene estufa y nevera y todo por dentro. La nena mía me dice, papi, ¿pero por qué tú no haces eso en el sartén? Y yo, hello, eso no tiene nada divertido, ¿verdad? Pero mire, esto sí es diversión y sabe muy sabroso. Así que con esta yo los dejo. Se me cuidan. Bye bye. Mire usted, si este muchachito no vive como un rey. Mire, aquí está el premio de él. Ave María, qué lindo. Ay, qué bonito. Toma, no lo muerdas tanto. Así que hasta luego. Bye bye.